Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, syedara lôn, sahabat Roda Pirat, nyoe bak uroe nyoe lôn duek di Pasek Jumanggeng deungon sidroe peunan teungku, Teungku Imum, di Gampông Padang. Gampông Padang, di Kecamatan Manggeng. Jadi, puasa tanyoe ka peue? Terima kasih atas pertanyaan daripada Ron. Dan memang, ya, teupeugah bunoe memang lôn imum, cuman kon imum rayeuk teupeugah. Cuma insya Allah cit bacut akan teupeugah. Yang bahwa menurut dari pemerintah, oh, tanggal 23. 23 uroe Kamis. Uroe Kamis. Kon lagèe thôn likot hana sigoe, Teungku. Peue sabab? Nyoe nyan. Karena tanyoe kalau puasa nyoe na dua. Yang pertama secara ru'yah. Yang kedua secara hisab. Secara hisab. Nah, jadi kalau secara ru'yah bunoe, berarti melihat bulan. Nah, karena sesuai dengan hadis Nabi, "Berpuasalah kamu apabila kamu melihat bulan. Ya, dan berbukalah kamu apabila kamu melihat bulan." Melihat bulan. Bukan, Teungku. Meusé buleuen nyoe uroe Hamèh kita mangsa. Tapi berhubung takalon seupôt Rabu nyang gohlom leumah lom. Ya. Lagèe nyan cit harôh puasa teungoh. Harôh uroe Jumat. Ya. Padahai uroe Jumat, uroe Hamèh ka siuroe buleuen. Ya. Tapi kan hana leumah tak? Hana leumah lagi. Memang lagèe nyan. Maka lihat bulan, langsung lihat. Oh, takalon singoh ka 2 uroe, meusti ka 3 uroe? Daripada begitu. Jadi, puasa Teungku, padum macam na nan puasa? Di puasa nyoe na puasa karena iman, di na puasa karena iman. Oh, sesuai dengan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Berarti geuhôi ureueng nyang meuiman. Nyang meuiman. Tapi nyang hana meuiman puasa, puasa cit. Puasa cit, ma lagèe haba bunoe. Puasa karena-karena. Nah, kadang kadang lôn bangun kawin tu. Malèe bak tuan. Malèe bak tuan. Cit kadang-kadang malèe keu inoe-inoe. Bukan karena takwa. Bukan karena takwa. Jadi, kon peue Teungku, bukan karena takwa. Ulôn dilèe kon mantong muda-muda teuh. Jadi, galak meusti jih watèe buka. Ha, ramé-ramé. Kon buka kon man di peunajoh. Meunyoe puasa, meunyoe tanyoe puasa, kon na peunajoh meusti buka mangat. Ya, ya, ya. Tetapi kujak ateueh Pak Keumawi ke teuh? Pak Keumawi bunoe. Eungkôt pih nikab. Jadi, meubaté-baté. Na batée raya sinoe meuleusong. Disimah-simah lé. Disimah-simah lé. Kuduek lah di batée nyang meunoe. Kukalon, iya, api tu kone. Nyang keu kon sebab imam nyoe. Nyoe cerita jih mantong adu-adu. Nyoe sigoe kupom habéh. Ya. Ah, hana. Kukalon nyoe, habéh. Dua goe kheun habéh. Laju? Kutajô gram kugom. Pane Teungku hana meuteungoh pih. Tapi nyang leubeh rusak lom. Nyoe na lah pernah meuteumé ulôn. Pih habéh wah ureueng boh. Ya, ya. Jih cit nyata-nyata, cit meurumpok ngon lôn. Jih hana puasa. Hana puasa. Hana puasa. Ureueng nyang meunoe. Kadang ada bèk beurah pun. Ya. Untuk menjaga peunan kode etik. Ya, betul. Kok ka? Na peunan lam gampông nyan, na ureueng meuninggai. Lam puasa. Jadi, oh, peunan watèe uroe, watèe ka meubuka, ko keunan buka mandum ramé-ramé, ya, ya, ureueng gampông. Kukalon ka na jih lah nyan. Ka na jih lah nyan. Ka buka jih kalon ngon mi, insya Allah malah ka teumtu. Nyan pakriban nyan, Teungku? Mungkin kadang nyan kon Allah malah ka teumtu, ikheun Allah malah ka sumka, ikheun. Allahumma? Ka sumka, ikheun. Arti jih? Hai, kali. Oh, kali. Maknanya dalam pun, puasa nyoe jih tu na lam teubagi jih. Na nyang puasa kawas, na puasa kawas meukawas. Arti jih? Puasa kawas nyoe puasa biasa. Puasa awam, biasa lagèe tanyoe. Biasa-biasa. Ata ka puasa ka. Tapi nyang dikheun kawas meukawas nyoe ureueng nyang puasa di ateueh puasa. Makanya kalau puasa ureueng nyang kawas meukawas nyan, nyoe bacut tu. Kalau betul. Kalau puasa ureueng kawas meukawas, berarti khusus, terlebih khusus lah. Kalau tanyoe nyang puasa awam nyoe, ada buat tak ureueng tu, mana segala macam dan sebagainya. Itu kebatalkan pahala puasa. Tapi bagi ureueng nyang kawas-meukawas meunoe, khusus, apa nan nyoe, dikalon teuh gob nyang berbuat tidak baik, watèe ngieng. Ya. Bukan dikalon, watèe kalon. Itu bagi mereka-mereka nyang lagèe bunoe, bahkan kon pahala puasa nyang batal, bahkan puasa sendiri nyang batal. Oh, bagi gobnyan. Ya, bagi ureueng nyang kawas-meukawas. Geutanyoe untuk menyadari nyan, nyan taanggap nyan perasaan mantong. Ya, perasaan. Taanggap nyan perasaan. Bèk nyan adalah saboh kepastian. Bèk taba lam até. Bèk taba lam até, bèk saboh kepastian. Tapi meusti jih kan, bèk peue bahasa bèk taba saboh kepastian. Ban leumah taeu meusti ala dia maksud perasaan, tajak itu deh. Ya. Ya. Tapi taba kepastian, pat di gampông, pat rumoh, keu nyan. Meuanggap perasaan. Cuman perasaan nyoe, perasaan nyoe, na nyang jeuet taba keu perasaan, na nyang hana jeuet taabaikan. Na nyang hana jeuet taabaikan. Karena na sejarah saboh. Jadi, teungku kan, jih nyoe penumpang moto. Di moto kaset, moto sewa. Jih jiôh ijak, meusti dari keunoe u Manggeng, tawoe keudeh u Trumon. Tok antoe salang meunoe, keumudian jak sakét jak WC. Jak WC, ya. Di penumpang meunoe. Dikheun bak supir. Pak supir, pak supir, piôh lé, pakon? Ulôn nyan geutem ka jak WC. Juga. Pi keu lé supir. Ah, nyan perasaan. Teuteup dikheun lom. Ah, ya. Dikheun lom. Pak supir dong lé, ulôn ka jak WC. Ah, cuman perasaan. Bak ilantak. Lam moto. Oh, bak ilantak lam moto, no. Buka, lam moto. Bukan bèk. Bukan lam moto. Bèk lalé. Mita nyoe dia tapi. Peue bèk nyoe, bèk pulan nyoe. Itu aja cuman perasaan. Oh, nyang kan. Oh, bèk dia bah. Peue bèk nyoe tak lain lah. Perasaan ni. Berarti perasaan nyoe na nyang jeuet taabaikan, na nyang bèk taabaikan. Taabaikan. Tapi bagi tuan-tuan, meunyoe teuntang nyang meunoe, oh, taabaikan. Ya, ya. Taabaikan supaya tanyoe bèk tapastikan. Ya, oh. Nah. Tapi nyoe keudeh bunoe teuma perasaan. Hana keumah. Nyang kacau pun. Ah, berarti semogalah puasa tanyoe nyoe nyang bak menjadilah puasa yang yang diterima oleh Allah. Dengan bahasa lain, berarti yang dengan puasa yang peue meunoe, yang kawas. Yang kawas meukawas. Yang kawas meukawas. Jangan menjadi puasa awam. Awam.